しました。はい。なんか空港向けしかついですかね。本日はリムジンバスをご利用くださいまして誠にありがとうございます。これより高速道路を経て羽田空港第2ターミナル、第1ターミナルを経由第3旅客ターミナルまで行かれるお客様はそのままお席でお待ちください。We'll soon be arriving at For your own safety, please remain seated until the bus makes a complete stop. Passengers heading for Passenger Terminal 1 and Passenger Terminal 3, please remain seated. 前の座席の下にお入れください。If you require assistance or have any questions, please contact a cabin attendant. 腰の低い位置で緩みのないようお締めください。小さなお子様をお連れのお客様はお子様をしっかりとお抱きください。また一人でお座りのお子様のベルトもお確かめください。Dear passengers, we are now ready for takeoff.
今日は ANA ご利用いただきましてありがとうございました。Thank you for waiting. Please select all jumping, including all A penny for the fuck.